Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Dan dikata orang bahwa roh itu masuk ia daripada otaknya, maka berkeliling ia di dalamnya kadar 200 tahun. Kemudian turun roh itu kepada dua matanya. Nyan meunan. Jadi nyoe keuneuk peugah mengenai cara itamong roh, cara Allah Subhanahu Wa Taala geupeutamong roh dalam tuboh atau dalam jasad Nabi Adam. Nyan meunan. Jadi cara tamong roh dalam jasad Nabi Adam nyoe adalah dengan cara yang pertama geupeutamong rot utak. Nya, geupeutamong rot utak. Jadi phon geupeutamong roh Nabi Adam lé Allah Subhanahu Wa Taala, nyoe langsung jurot ulèe nyoe rot pupuk mi deh nah. Nya hinoe berkeliling hinoe, hinoe tinggai. Padum na trép hinoe, yaitu 200 thon hinoe. Jih hana tron-tron keunoe hinoe mantong lam utak MN. 200 thon lam utak. Maka jih teuh taseumiké pakai utak. Nya, kaya karena hinoe lam utak MN roh adalah selama 200 thon. Nya, ureueng na pakai utak nyoe ureueng nyang jroh nyoe. Ureueng hana pakai utak nyoe ureueng nyang binasa. Nya, hinan dikeulileng padum 200 thon kah? Óh lheueh nyan barô itreun, ho geupeutreun? Bak mata, keunoe yub bak mata. Nya, ho keunoe bak mata geupeutreun. Oh, ban geupeutreun bak mata, maka menilik ia akan dirinya, maka melihat ia akan dirinya tanah yang kering. Ban geupeutreun bak mata roh nyan, maka glak ka teubleuet. Nya, sama kakak. Ha, glak ka teubleuet, blang ka teubleuet. Deuh dikalon teuk tuboh droe. Ha, dikalon tuboh droe, badan droe, yaitu dari tanoh nyang tho. Ha, tanah boh tanyoe jasad watèe bunoe geupeugah, baroe nyang geupeugah kan dari tanoh geucok ka nyang tho. Nya, meunan sehingga lagèe nyoe kulét geutanyoe. Ka dikalon droe dari tanoh nyang tho. Maka tatkala sampai ia akan dua telinganya, niscaya mendengar ia akan tasbih segala malaikat. Óh lheueh ka ikalon tuboh tanoh lagèe lôn. Ha, karena ka troh roh bak mata. Óh lheueh nyan geupeutreun lom troh bak punyueng roh nyan. Oh, ban troh roh bak punyueng, maka deuh lah ideungoe suara malaikat geutasbih. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Dideungoe, dideungoe. Karena ka troh roh bak punyueng. Ha, sigohlom na roh hana sapeue pih. Lagèe ureueng maté hana sapeue pih, hana geuteupeue sapeue karena hana roh. Maka troh roh bak punyueng ka deuh deungoe. Kemudian turun ia kepada hidungnya. Ka treun keunoe idong teuma. Hai ka awai punyueng ngon idong. Ka hinoe punyueng nyan treun ka keunoe idong teuma roh. Watèe ka troh roh keunoe bak idong peue teujadi teuma, maka bersin ia. Maka tatkala selesai ia bersin, turunlah roh itu kepada mulutnya. Ban troh roh nyan bak idong geupeutreun di Allah Subhanahu Wa Taala lam tuboh Nabi Adam, maka beureucén na, cih, beureucén ban troh roh keunoe. Ka cit teuh lazem deungon beureucén, kan ya? Saya sakét ulèe ka bacut, ka cih. Oh, ka cih beureucén. Hai tapeutheun. Ya, karena jameun watèe peutamong roh pun adalah watèe troh bak idong rhot beureucén geutanyoe. Ya, óh lheueh nyan bak ka lheueh beureucén keu bantuan lam, maka treunlah roh nyan keunoe bak babah. Dan kemudian lidahnya, óh nyan treun lom keunoe bak lidah. Dan kemudian dua telinganya telah mengajar akan dia oleh Allah Taala akan bahwa berkata ia, "Alhamdulillah." Kan ya? Maka ban ka treun roh keunoe bak lidah, bak babah, maka geupeurunoe lé Allah Subhanahu Wa Taala kepada Nabi Adam. Peue geupeurunoe? Alhamdulillah, geupeurunoe ka dideungoe bunoe, ka troh roh ka lewat. Ya, alhamdulillah. Maka menjawab ia akan dia dengan katanya, "Yarhamka rabbuka ya Adam." Ya, meunan geujaweueb. Jadi, watèe ka troh roh nyan bak pun nan bak babah, bak lidah nyoe, bukon bak lidah nyoe ka meuet-meuet kana roh, kheun Nabi Adam, "Alhamdulillah." Nyan, seuôt putra, "Yarhamka rabbuka ya Adam," maksud Allah Taala. Artinya memberi rahmat akan dikau oleh Tuhan kau, hai Adam. Ya, meunan. Ka lôn bri rahmat keu gata, wahai Nabi Adam. Seuôt, nah. Teukheun alhamdulillah. Maka tanyoe watèe beureucén keunan, cih, alhamdulillah, disunat kheun. Teutaseuôt putra, yarhamkallah. Kan ya? Ya, empat dasar jih. Duduk. Keudeh, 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 keudeh. Ya, empat dasar jih. Kemudian turun roh itu kepada dua dadanya. Maka watèe ka lheueh keujadian nyan, treunlah roh keunoe bak dada Nabi Adam. Maka bersegeralah ia hendak berdiri. Ya, ban treun roh keunoe bak dada, Bagah-bagah laju lampah beugeudong laju Nabi Adam. Ban ka troh keunoe roh bak dada. Kan ngalom troh bak aki. Maka tiada dapat akan dirinya berdiri itu. Ya, pane na jeuet dong teuma sebab roh bak dada hana troh keudeh u yup lom. Teuma cara tadong teuma. Kan han jeuet dong. Bermula demikian itulah firman Allah Taala, "Wa kanal insana ajula." Artinya adalah perangai manusia itu sangat bersegera. Ka nyoe, nyan keuh peurangui manusia. Dasar peurangui manusia cukup teugesa-gesa. Meubagah-bagah, ka nyoe. Sang tanyoe meuseut tak baca cit pike keudroe lé. Sang meunyoe na sipupu lampah bagah-bagah laju keudeh. Meunyoe singoh niet teutek ikot ujian. Ya Allah, pajan beungoh ilée, pajan beungoh ilée, lampah lôn ikot ujian, yo bagah tergesa-gesa tanyoe. Nyan dasar cit. Nyan dasar cit. Duek keudeh. Duek keudeh, duek keudeh. Beujiôh keudeh, eh. Duek keudeh, duek. Nyan, tergesa-gesa. Tanyoe cukup tergesa-gesa dalam segala sesuatu. Nyan, ci duek kan? Duek. Nyan, meunan ni tanyoe. Maka jih tak nak nyan sifeuet adalah sifeuet nyang na peurangui manusia watée phon geupeugét Nabi Adam ka lagée nyan. Hanjan troh roh bak dada ka karak-karak keuneuk dong gobnyan. Nyan ban keuh peurangui Nabi Adam. Adak geutanyoe lagée nyan cit, treun adalah peurangui nyan jinoe bak geutanyoe manusia, mandum tergesa-gesa. Maka tatkala sampai roh itu kepada rongga perutnya, maka ingatlah ia akan makanan. Óh lheueh nyan ka treh dada bunoe. Keuneuk dong ka hanjeuet. Ya. Óh lheueh nyan ka geupiôh lé, hana geujadé geudong. Treunlah roh nyan keunoe bak pruet. Ban ka troh roh keunoe bak pruet, maka ka deuk di tanyoe. Ka mulai deuk Nabi Adam. Ka krek krok, krek krok, su pruet ka deuk hana sapeue na pih. Ka ureueng udeb. Na ureueng udeb hana pajoh makanan. Hana. Meunyoe ureueng maté na nyang pajoh makanan. Hana. Hana lé roh, pane na pajoh makanan teuma. Karena hana lé ruhueng, ruhueng pruet. Ha, pruet na ruhueng tapi hana lé teurasa sebab hana lé roh. Meunoe cit Nabi Adam watée phon tanoh liat, mantong galong peutamong roh, nyan adak ruhueng pruet hana teurasa. Ban ka peutamong roh, meunan troh roh keunoe bak pruet ka teurasa deuk. Ka nyoe, ka teurasa deuk gobnyan. Kemudian, berserahlah roh itu pada sekalian tubuhnya, maka jadilah ia daging dan darah dan urat yang besar-besar dan urat yang kecil-kecil. Kemudian dianugerahi akan Allah Taala akan pakaian kulit yang sangat halus. Nyang meunan, óh lheueh nyan ban ka troh keunoe pruet, maka langsung laju menjalar seluruh tubuh roh nyan. Seluruh tubuh tanyoe meujalar roh nyan. Tamong keunoe lungkik, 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 tamong bak kaji tanyoe, asai ka teusi, pat teuh nyang teusi teutap sakét. Pakon tarasakan sakét? Karena seluruh tubuh tanyoe na roh. Nyan meunan. Troh bak atra urat rayeuk-rayeuk, urat ubit-ubit mandum-mandum seluruh tamu tu. Kaji jeuet memet kan, menjalar mandum, ha. Nyang keunan kai tamong mandum roh dalam nyan. Ha? Maka bak watée nyang ka abéh tamong roh dalam tuboh Nabi Adam, keu Nabi Adam nyoe ka sempurna tamong roh. Ban ka sempurna tamong roh, geubilah, geukaruniakanlah kepada Nabi Adam kulét. Ya, kulét kan lagée kulét geutanyoe nyoe. Tapi kulét nyang bercahaya, nyang bling lagée ukée nyoe, tapeugah ukée kan putéh. Nyang ka lagée nyoe. Nyan ban kulét geubi seluruh tuboh lagée nyang putéh meubling-bling meucahaya. Seperti kuku nyang pat peugah, ya. Ya, kulét nyang geubi kepada Nabi Adam adalah bling seperti kuku putéh lagak meucahaya. Bertempat pada tiap-tiap hari keelokan dan jamalnya. Maka tatkala mengerjakan akan dosa, yakni rupa-rupa dosa, niscaya mensakiti oleh Allah Taala. Mengganti oleh Allah Taala akan kulit-kulit yang seperti itu, seperti kuku itu dengan kulit seperti kulit kita sekarang ini. Ya, meunan, eh? Jadi, geubilah phon that-that kulét nyang Allah bi kepada Nabi Adam, nyang keu lagée kulét tanyoe rasa lagée ukée nyoe. Seluruh tuboh tu putéh meucahaya lagée nyan, hana itam-itam. Ya, meunan phon-phon. Seb lagak, kan ya? Bak watée nyan, meunyoe ka ban ka geupeugét sesuatu hal nyang melanggar, nyang geulanggar oleh Allah Taala, maka bak watée nyan geugantolah kulét nyang lagée ukée nyoe jeuet keu kulét tanyoe lagée biasa jinoe nyoe. Na nyang putéh, na nyang itam, na nyang coklat, na nyang kuneng, kan ya? Na nyang sawo matang. Ya, meunan. Nyan kulét nyan berganti pajan watée ka lheueh Nabi Adam neupeutreun keunoe u donya, watée ka lheueh neupajoh boh khuldi hinan keuh geugantoe. Geugantoe kulét nyang bercahaya bunoe meukilat-kilat jeuet keu kulét biasa lagée geutanyoe jinoe. Ya, meunan, eh. Dan tinggallah daripadanya oleh yang tinggal pada rasa hujung jarinya jua, supaya teringat ia dengan yang demikian itu pada awal-awal halnya. Nyan ban geukeubah keuh keu contoh barang nyoe beuôk hai. Ukée nyoe beuôk keubah keu contoh barang. Ya, meunan. Supaya tanyoe teuingat bahwa jameun Allah Taala watée geupeugét phon Nabi Adam geupeugét kulét lagée ujong ukée nyoe mandum-mandum seluruh tuboh. Nyoe keubah teuk na ureuëng hana ukée. Hana, mandum ureuëng na aneuk ukée cit. Ya, nyan sebagai tanda bahwa tanyoe jameun seutée phon diciptakan lé Allah Taala, maka tu kulét tanyoe mandum lagée nyoe. Geukeubah keu contoh barang. Bék hana sagai. Nyan sebagai bukti. Ya. Maka jih pakon teuma lé seluruh tuboh tanyoe kulét lagée nyoe. Tapi peujeuet bak ujong jaroe lagée nyoe, bak ujong gaki lagée nyoe. Meucahaya, meukilat-kilat lagée nyoe, hai ukée. Kan ya? Peujeuet lagée nyoe teuma lagée keramik. Ya, nyang keuh nyan dasar jih. Maka tatkala sempurnalah oleh Allah Taala menjadikan Adam alaihissalam dan tiup padanya akan roh dan dipakai akan dia daripada pakaian syurga. Ya, meunan, watée ka sempurna geupeugét dumpu-dumpu ka lheueh neutiup roh lé Allah Subhanahu wa Taala, maka geujoklah pakaian kepada Nabi Adam dengan pakaian syurga. Dan Nur Muhammad itu berkulit pada mukanya seperti bulan penuh purnama 14. Nyang meunan. Dan Nur Muhammad, keunan Nur Muhammad jih, nyang hai meutipék bak dhoe geuh. Meucahaya meujeureulah bagaikan buleuen 14. Meunyoe buleuen 15 ka agak geulap bacut. Hana peungeuh lé, ci eu buleuen 14 kiban peungeuh, lagée uroe sang-sang trang. Meunyoe hana reudok-reudok watée jih. Nyang keu lheueh nyan meucahaya meujeureulah leuhu bak muka, bak nyan Nabi Adam kan nyan Nur Muhammad hinan geupeuduek. Hinan geutitép dari Nabi Adam, Idris, Hud, geupeutreun sampai Nabi Ibrahim, Ibrahim geupeutreun sampai keu peurenan keu nek Nabi, lheueh nyan sampai keu ayah Nabi Abdullah, sampai keu Nabi langsung geupeutreun-peutreun ata nyan jih. Mandum soe nyang merasakan, soe nyang na iduek Nur Muhammad lagée nyan mandum meucahaya muka. Ka? Kemudian diangkat akan dia atas sarir. Nyoe, hai, atas sarir nyan ateueh kurang nyang tanyoe lagée teumpat duek lah tapeugah. Geubeuet keuh Nabi Adam watée ka lheueh geupakée pakaian lagak-lagak, watée ka lheueh tari sempurna, ka nyoe, ka lheueh geutiup roh sempurna, ka lheueh geupakée pakaian syurga, geubeuet lah gobnyan ateueh kendaraan, ateueh sarir, maksud tanyoe kheun ateueh, ka kheun tanyoe lah. Alah, lagée teumpat ureuëng duek raja, kana duek raja tabeuet di tanyoe. Ya, ateueh sarir, ya, ateueh nyan. Dan ditanggong akan dia atas tengkuk segala malaikat. Ya, geupeuduek lah ateueh ata nyan sehingga geubeuet di malaikat. Ateueh kok malaikat. Firman Allah Taala bagi mereka itu, mereka itu soe, mereka itu malaikat. Peue teuma geufirman, "Tawafkan oleh kamu dengan dia pada tujuh petala langit dengan sarirnya, supaya melihat ia akan segala ajaib-ajaibnya." Ya, meunan. Geukheun lé Allah Taala bak malaikat, "Hai malaikat, nyan beuet nyan Nabi Adam ngon ata jih nyan, ata beuet nyan keulileng atau tawaf. Dari tujoh peutala langét nyoe tawaf jih, keulileng jih, peuleumah kiban keuajaiban-keuajaiban nyang lôn ciptakan, keumeugahan-keumeugahan nyang lôn ciptakan, peuleumah bak Nabi Adam." Maka jih tanyoe watée tajak u haji keudeh wajéb rukon haji tatawaf. Nyan ban tawaf. Dari phon nyoe teutap tatawaf. Meunyoe watée phon geupeugah roh tawaf Nur Muhammad. Watée lheueh geupeugah roh dumpeue watée ka na Nabi Adam, maka geutawaf Nabi Adam, geutawaf adalah langét. Ya, ka nyoe. Watée ka lahé Nabi Muhammad, maka Nabi Muhammad pun geutawaf lé nek nyan. Ya, ya. Geutawaf Ka'bah, ya, ka lagée nyan. Adak tanyoe cit lagée nyan, maka jih tajak keudeh u haji, tanyoe rukon haji adalah tawaf. Dan ban, ngadeuh segala ajaib-ajaib nyang lôn ciptakan hinoe donya, peuleumah-peuleumah bak Nabi Adam. Bak siat Nabi Adam nyan. Dan barang nyang di dalamnya, maka bertambah-tambah ia yakin, maka sembah segala malaikat. Ha? Ka lheueh lagée nyan, maka geuseuôt malaikat ban geudeungoe geukheun lé Allah Taala lagée nyan. Peue geuseuôt, "Rabbana sami'na wa ata'na." Nyan ban geuseuôt di malaikat. Artinya, "Hai Tuhan kami, telah kami mendengarkanlah dan mengikutlah kami." Nyan. Ha? Ka lôn deungoe, ya Allah, ka kamoe deungoe mandum peue nyang neupeugah droeneuh dan kamoe ikot, ya Allah, dan kamoe peukeulileng Nur Muhammad nyoe. Geubeudah geuba teuk. Maka tanggonglah akan dia oleh malaikat atas bahunya dan ditawaflah ia akan dia di dalam tujuh peutala langit pada kadar 100 tahun, kan ya? Ban lheueh geudeungoe nyan, ban lheueh geuseuôt malaikat, "Ka lôn deungoe, ya Allah, ka lôn patéh, ya Tuhanku, ya Rabbi." Geucok lah malaikat, peue kheun, Nabi Adam nyang geupeuduek ateueh kayée nyan, maka geubeuet. Kheun ju ateueh kayée, maka geubeuet geutawaf lah. Ateueh kok geubeuet geutawaf geukeulileng, geukeulileng, keulileng, keulileng, keulileng mandum. Nyan ban padit na treb mang geukeulileng-keulileng langét nyan, kadar 100 thon geukeulileng langét nyan. 100 thon. Tak ada ya? Apa lé? Bék teubayang tu watée geukeulileng Nabi Adam lagée, malaikat nyoe lagée tanyoe jak. Cu, laju cepat kilat, tapi 100 thon. Nyang ban luwah lah langét. Kemudian dijadikan baginya akan seekor kuda. Mangka lheueh geutawaf lagée nyan sebanyak 100 thon, maka geupeugét lah Allah Subhanahu Wa Taala saboh kuda keu Nabi Adam. Ka lheueh geutawaf bunoe. Bunoe geupeuék rot ateueh jih, kan, ateueh kayée hana kendaraan, kan. Jadi, watée nyan maka geupeugét lah kendaraan, yaitu berupa kuda. Daripada kasturi, dari peue teuma geupeugét kuda nyan? Daripada kasturi putih, ya. Lagi merbak baunya. Dikata orang namanya itu maimun. Apa lo tu? Geupeugét saboh kuda nyan daripada kasturi nyang meuwarna putéh, cukup lagak, cukup harum keudeh kuda nyan. Nan kuda nyan maimun. Jadi, ya nan maimun nyan kuda. Artinya? Nyan peureulée taneuk peugah, nyan kuda nyang geuciptakan lé Allah kepada Nabi Adam jameun. Dan baginya dua sayap daripada permata. Kuda nyan geuboh dua boh sayeuep dari peue? Dari permata geuboh. Dan marjan, nyan lagée nyan cit teuma ata nyan, permata intan ata nyan cit. Dan pelananya daripada zabir. Nyan ban, dan pelana itu peue pelana? Ata duek bak kuda, ata teumpat taduek lagée kayée nyan, ateueh kuda. Nyan ban geupeugét cit dari permata intan perhiasan lah tapeugah, ha. Dan gagangnya daripada yakut, meunan cit gagang ata mat jih, keunan ata mat kuda. Teubayang ju ata mat kuda nyan, nyang daripada yakut geupeugét, daripada intan permata nyang cukup lagak geupeugét. Maka kuda itu pun dibawa Jibrail ke hadapan Nabi Adam alaihissalam. Geucok kuda nyang lagak nyan, nyang nan maimun nyan, geuba u hadapan Nabi Adam, geujok keu Nabi Adam. Maka kuda itu pun mengucap tasbih dan tahlil dan tahmid. Nyang ban ikheun di kuda nyan ban ka troh keunan, "Alhamdulillah, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah." Nyang ban ikheun di kuda nyan. Maka tatkala dilihat oleh Nabi Adam alaihissalam akan kuda itu, maka ia pun terlalu ajaib. Ban geu-eu di Nabi Adam ateueh kuda nyan, "Ya subhanallah, lagak that-that kuda nyoe, ya Allah, ya Rabbi, mangat that bée lom." Nyang ban teukeupak keu Nabi Adam daripada melihat amat elok kuda itu. Maka dikendarailah oleh Nabi Allah Adam akan kuda itu. Nyang ban, oleh keu nyan, "Ya subhanallah, lagak that-that lagak kuda nyoe. Subhanallah, lagak that-that ciptaan Droeneuh, ya Allah, ya Rabbi." Kuda ju. Ya, mati kuda nyan. Bermula Jibril memegang gagangnya. Soe teuma mat gagang, gagang nyan keunan peue kheun nak kait, peue kheun nak taloe kuda nyan. Nyan nyang mat soe Jibril. Dan Mikail daripada kanannya. Mikail rot uneun, rot uneun, Jibril rot wie. Ya, rot uneun. Dan Israfil daripada kirinya. Oh, Israfil rot kiri. Rot uneun kiri. Sedangkan nyang mat bunoe, nyang mat, nyang gagang bunoe hai, taloe bak idong macam kheun gagang nyan, nah. Nyang mat taloe bak idong rot Jibril. Mikail rot uneun. Israfil rot wie. Ya. Maka ia pun masuklah ke dalam syurga. Kamat ho geuhu teuma di Jibril u dalam syurga. Yang bernama Jannatu Adnin. Ya, ban ho teuma geupeutamong Nabi Allah Adam bak watée nyan u dalam syurga Jannatu Adnin. Nyang keunan geutamong. Nyan ban, ya, dalam syurga nyan geupeutamong Nabi Adam. Pajan geupeutamong? Waktu duha. Pajan geupeutamong? Bak watée duha. Maka jih tanyoe sunat untuk taseumayang duha. Pakon? Karena watée nyan keuh adalah Nabi Adam geupeutamong dalam syurga lé Allah Subhanahu wa Taala. Geupeutamong lé malaikat Jibril dan malaikat lain. Maka tiada seorang pun daripada segala malaikat dan unggas dan segala pohon kayu melihat Nabi Adam alaihissalam, melainkan adalah sekalian mereka itu memuji dia. Gambar, eh? Soe-soe nyang kalon Nabi Adam watée geuhu di malaikat bak watée nyan ngon kuda nyang bernama Maimun nyan, watée geupeutamong dalam syurga, maka mandum-mandum segala nyang kalon nyan, baik nyan bukon cicém, bak kayée, ataupun malaikat-malaikat nyang laén nyang kalon, mandum-mandum adalah geupujoe Nabi Adam. Ya, meunan. Maka Nabi Adam alaihissalam pun memberi salam kepada segala malaikat itu dengan katanya, "Assalamualaikum." Hai. Kah. Jadi bak watée masa nyan, oh ban ka geupujoe kalon di malaikat di Nabi Adam. Watée nyang watée keu watée kuda nyan kan. Geukheun, "Hai, hai, hai. Cit treun lé." Ha, geukheun bak Nabi Adam, putra geukheun. Geukheun Nabi Adam bak malaikat, malaikat laén-laén pun geukheun, "Assalamualaikum." Maka jih sunat tadi saleuem. "Assalamualaikum, assalamualaikum, assalamualaikum." Geubri saleuem kepada seluruh malaikat. Maka disahutnya segala malaikat, "Waalaikumsalam." Ya, ho nyang geubri, "Waalaikumsalam," geuseuôt, nah. Maka firman Allah Taala, "Hai Adam, inilah tahiyat engkau dan tahiyat segala mukminin daripada anak cucu engkau pada barang yang antara mereka itu hingga kepada hari kiamat." Nyang keuh nyoe penghubung. Wahai Adam, nyang keuh nyoe penghubung antara gata dengan segala yang lain dan gata dan aneuk cucu gata teuma di donya, nyang keuh nyoe assalamualaikum. Kan nyoe? Oh, basa tanyoe meunyoe meureumpok-meureumpok sama singgah, "Assalamualaikum," kan, "Assalamualaikum, assalamualaikum, assalamualaikum." Kan nyoe? Oh, nyan lom watée taseumayang pih, watée taneuk, watée kabeh tetap, "Assalamualaikum." Nyang keuh nyoe pat dasar jih. Maka Nabi Adam pun diamlah di dalam syurga. Geudueklah Nabiullah Adam di dalam syurga bak watée nyan. Ya, maka jadilah Allah Taala akan Siti Hawa. Kayaknya singkat cerita, berarti ban ka geutamong Nabi Adam dalam syurga, bak masa watée bunoe kejadian geuneuk tamong hana Siti Hawa. Pajan an lahé Siti Hawa? Bak watée ka na Nabi Adam di dalam syurga. Maka jih tanyoe lazem takalon lakoe leubeh tuha daripada peurumoh. Pakon? Karena dasar Nabi Adam leubeh awai diciptakan daripada Siti Hawa. Mana siaga sidroe-droe nyang tuha peurumoh ngon lakoe? Oh, biasa. Nabi Muhammad pun lagée nyan ngon Siti Khadijah. Umu Nabi Muhammad 25, umu Siti Khadijah 40. 15 thon sigoe tuha. Na goe, hana si nyang biasa, nyang peureulée lôn peugah lazem jih keubiasaan takalon. Na cit sidroe-droe nyang meudeh, tanya. Ya, meunan nyang peureulée taneuk peugah. Karena awai Nabi Adam. Jadi, bak watée ka troh Nabi Adam dalam syurga, hinan keuh geuciptakan Siti Hawa. Ya, hinan keuh baru ciptakan Siti Hawa. Karena Hawa Nabi, galak keu Nabi Adam pada Siti Hawa, kon galak keu cerita jih. Nyoe hana inoe. Di meunoe cerita jih bak watée cerita singkat mantong. Bak watée Nabi Adam geuéh dalam syurga, geuéh bak kayée nyang rindang-rindang, geukalon teuk sipasang cicém. Ya, na dua boh cicém, teungoh meusenda gurau. Cicicik, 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 meusenda gurau kan. Geukalon Nabi Adam, "Ya Allah, ya Tuhanku, andaikan ulôn tuan na ngon lôn lagée nyan, sungguh seunang até lôn, ya Allah, ya Rabbi, na ngon lôn peugah haba, na ngon lôn meuyang." Nyang meunan geuh cicém lam khayalan, ngerak tanyoe tangieng kan jinoe, keu meunan cit jinoe kan. Tingat tu, "Ya Allah, ya Tuhanku, dak meunan dua lôn, hana sidroe lôn." Ya, meunan tingat tu cit. Nabi Adam lagée nyan tingat tu cit. Jadi, bak watée tingat nyan, plop, teungeut geuh siat. Uban teungeut geuh siat, ban geubeudôh éh, ban geujaga geuh kalon ka na ureueng inong di sampéng geuh. Rupa jih pu, ka geuciptakan Siti Hawa daripada tuleueng rusok blah rawi, ka geucok, ka geuciptakan Nabi Hawa, bak watée teungeut geuh bunoe. Ka geuciptakan karena galak geuh bunoe. Ya, meunan di jih. Nyang keuh hinan teujadi jih atau geuciptakanlah Siti Ha daripada tulang rusuk yang kiri, ya, lagée lôn peugah saat nyoe. Nabi Adam alaihissalam geucok keulah tuleueng rusok Nabi Adam rawi, maka geuciptakan Siti Hawa. Ya, meunan. Adalah Nabiullah Adam di dalam syurga itu setengah hari akhirat jua. Nyang ban. Padit na treb Nabi Adam teuma geuduek dalam syurga, sikhan uroe sagai. Sikhan uroe akhirat. Meunyoe donya padit uroe, yaitu 500 tahun di dunia. Berarti 500 thon hinoe donya, bandingan jih adalah siteungoh thon hideh di akhi. Siteungoh thon, siteungoh uroe di akhi. Berarti meunyoe siuroe di akhirat hinoe donya 1000 thon. Keu nyoe, saboh, kon saboh abad, saboh abad 100 thon. 10 boh abad. 10 boh abad baru siuroe di akhirat. 10 boh abad hinoe donya atau 1000 thon hinoe donya, Siuroe di akhirat nyang ban bandingan uroe dunia ngon uroe akhirat. Nyang ban. Maka takdir Allah Taala diwaswas oleh syaitan akan dia. Nyan takdir Allah Subhanahu wa Taala. Dipeukarulah Nabi Adam dengan Siti Hawa oleh syaitan. Maka jih han jeuet tapeugah Nabi Adam melakukan dosa. Karena Nabi Adam hana ka maksum. Ateueh nan Nabi dan Rasul nyoe ka bersifat maksum. Putra maksum nyan, putra maksum nyan adalah terhindar atau terpelihara daripada dosa besar dan dosa kecil, nyan nyang kheun dengan maksum. Jadi Nabi Adam ka maksum, na seluruh nabi dan rasul ka geupeumaksum lé Allah Taala, ka geupeulihara. Jadi hana tapeugah Nabi Adam berdosa. Wallahu a'lam bishawab. Tadi paman.